mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi sutabada yamna tu sunglaba adugumlaba akiba wari mai khoina puduna laksari wari asi lithok charpa matamda soi khilan khiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngapiyu wari si ijarakpa matamda hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bhabna saduna ijaba wari makakni aduga mana channel asibu mapung phanba matamda like amadi subscribe share to biro mo haiduna jari phare mayam adudi wari ase hona batawjarak lagi wari ase gi maming abok tharosang shahar dagi khara lapna leibu khungang amani khungang asi ingchikna yamna mara tapna yamna pali amaga nungsi chanana hingba khungang amakhakni khungang asi gi miyosing yamna sami amaga leita laira tathokta sin tawnaduna aduma hingnai tiken ki mapa tomba su khungangi miyoi ama oijabana ma hakima sadesu subonom bayamna kalli tiken ki mama maipak sodu mangai mapa gi mateng pangduna mahaksu adumak thabak suba chali sa insang thongduna imung manung su koinai tiken to mahaki imphal da leiduna leirak phana kuina tamlakpani peklingai matamdagi hauraga imphal da leirik leisu tamduna lehelakpani leirik tambado college tambalo siladuna mahaksi matam khara mayumda potharuge haidana mayumda lakpaduda khulgi changpham masil waido madudagi mahakse laktuna sangari tongduna lakle sangari thoribu nupaduna aibungo tiken nangdi nahan makai kadai tana saluge mama aidi imphal da leirik tambagi oina leiruyi marak tisida dum kumdi kumai adubu yamna toina leibadi nati oho aidi nahan makai adum aisu thaba inkhang yamna kanbanina nang kumai haibaga amade he khangudre isa sidi udabasu yamna kuibaga nasakna tawkaktu yamna phajai mama khangdeda khungang ase isikchiklaga yamna nungai imphal dadi manam mahanaga yamna namthiriba madugi sumathakta gari gi hor mayam maduna nakong ase singcha yai bajani khungangi lamdam asidadi asengba nungsisu phangi hawa nungsit asengba ising nungsisu yamna nungai as mama sahar dadi ising phaba leidradi thakpaga phangba sanati hoini bungo adubu khungangi lamsu maduda phangdaba jaga khara sudum leidile aikhoina sida lairik laisu tamba phangdadana mangba angang mayam amasu yauri adubu hojikti khungangi lamdasu chakhotpa phangnabani haidana jajatki khuygi khudong chaba mayam amasu phangleda thainengai matamgi ahlaman singdi khungangi lam asida saurakpanina thabak ase ayambana loina sunai imphal lamdadi lairik laisu haibana yamna marang kaibanina chakhotpa su thui tikena mama na habiribado sumbudi sumi haibabu lairik laisu yamna haiba khakta sunatana khudong chaba su mayam ama phangi adubu khudong chaba mayam ama phangi haiduna sagi khungang singi mi phaba sing asidi imphal da kaidonungda phangdi mi su yamna yambanina afaba mi su yawi phataba mi su yawi phataba mina adum thengnarabadi khudong thiba kaya maroma masu adum thoktaba nate mama hoida adugi bodi aikhoi swaida leinariba sina aikhoigi ipaisa isilina adum laiminabanina ta thokta sin taunaduna laita lairada mateng pangnaribani imphal gi lamdadi khungang amadagi hongalaktuna lainakibanina yumnak amaga manade aduna yumthong khudingi sangnade haiba paw masu tai hoi mama tawi ado khangdeda mama yum amaga su yamni yengthinai aigi gari ama leire haina khalasi mama aduga yumthangna baduna su gari ama mula silakadoribani as khangdeda mama yamna amasu aina henda yade haibagi phibam amada adum tawnaida adugi di khangdre adugi yenguragadi aikhoi khungangna yamna phaida ana yek tholapa matamda amaga sangthok sangsin tawnaduna mateng pangnai khangdre asi hairaga tiken amadi ahal aduga pulap puna lakminari sankari tongna lakpa matamda tiken asumna hirai mama aina tha khara muki mamangda lambadudi mafam jaga se kaya thoina kokpo oiramdabani yamna hongami sigi jaga sidi mafam ama yoksilai mafam adu thainagi khara hainaba jagani laigi tingi sanaki haidana maiba mayam sangduna loisingkiba jaga amakakni hoi mafam jaga si hana
ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯖꯒꯥꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯏꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯆꯨꯡꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯖꯨꯒꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯅꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯀꯨꯝꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯣꯍꯣꯔꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯂꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯄꯥꯕꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯜꯂꯨꯖꯕꯗꯨ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯍꯧꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯅꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ
ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, "ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯩ." ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ, ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯖꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ." ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, "ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ, ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯈꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅꯁꯨ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯖꯦꯡ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯦꯡ ꯂꯩ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯃꯨꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯅꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯥꯡꯈꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯩꯁꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯁꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯗු ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯈꯅꯥꯎꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛ, ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯨꯁꯨ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Tikensu mikap amuk tholakle. Ngasai makai tauriba pumnamak singasi mamangda oiramle. Tikensu masado humang anapi kangle. Maisu hekta pumamamagalairambaduda Tiken masado kikirakle. Tiken nahan makai di masa si aki tujungba kaya thoina phawdabani. Adubu ngasigi numisimadi Tiken gi masado aki tujungba phawrakle. Tikena Aibu hausi ukibado mangla taibangla. Oh mangnida taibang oirabadi laifam thuina aduga kanagumba amatasu lairamdi. Pungsibu kaya tarabano haidana pung ado phonda yengi pung ama makai kitang helami. Tikena pung asidi ayongna thengledana humang asi amutang taithoktragadi tumthabasi isada kaya thoina nungairodre. Kangkhalasisu thadaba kauramlaba mali kangkhalasi thadaragi haidana Tikena do kangkhal thadari. Asumna kangkhal thadaduna tumtharaklage haiba matam maduda makhoi mapan thangba sarukta satliba khonglambi do maduda nupi ama hingna kaptuna satlibado Tiken khonjala do daraklaba matam maduda Tiken mahaki masada sumuna do makhalli. Mapan thangba saruk sigi khonglambi asida lairakta natra satlibasi kanagumba masalibasi aiki wakhalnara. Wakhalnadi oiroi sibu asengbagirane asuk thenglaba matam asidabu kanana kaptuna satkadoribano masi thajaba ngamde haiduna Tikengi masada sumasada jajad wakhan khanba horakle. Asumna khanduna lairingai sasu suraga kanagumba nupi amana murum solaga satpagi makhol yamna tarakle. Aduga sorok asigi matai thangba saruk sankari satnariba jaga adom thangba saruk aduda angang mayam ama prik soba makai kappagi khonjel mayam ama Tikengi nakongna tarakle. Tiken mapana haikibado mahaksu ningsinglakle. Tikena babana haikiba pumnamak singado sumba tare. Aidi laigi tinggi thoina thajarudabani adubu ahingi matam asida kadai dagi angangsing laklaga kapkadoribano. Aduga saisu suraga ai hausiwaida mangda ukibaduga hairagadi aigi isasi kainoma ithau taureda. Tiken suwakhalda jaja yamna khalli. Asumna khanduna lairingai electric mai ado lakle. Mai ado lakpa matamda ngasai makai kappa makhol taramba saisu suraga kanagumba misak amana satlamba pumnamak singado loina sap lepkhre. Tiken sumadugi makhol ado lepkhibaduda masadu yamna ngaki. Tikena electric mai asi hek lakpaga sap hekta lepida moisi electric mai yadaba sala. Ai mai laklingai sidai adum tumthahoragi ngasai makai tauriba pumnamak singadudi mai asengba amata oidaba pumamamba ngakta oibaduda makhoisu masasingda amata masasing sitamnagi haidana taubasani. Electric mai asisu asengba budinati adubu pungan ngana thanba sida hinadrabara. Aisu tumthahoragi haidana Tikena do adumak tumthakre. Khulla sigi khunyai thangba sarukta laiba yuma makakne. Yumasi maibisu khara oiba tharosangi yumni. Masa mamau anido dumak gyan tana pothari. Masu nupisu dumak pothari. Masa nupaga mamau nupiga masu nupiga susu kamba makai adumak pothari. Tharosangsu mahaki maning thong ado thingjilli. Aduga mahaki mapan thangba saruk adomda wapal adomda sanglaga ngasai makai mahakna tauriba pumnamak singasi lai sanaribani. Masindasu yamna soli. Lairon yamna sonduna mahaksu tawkadaba pumnamak singado tauri. Tharosangna hai thawai sa nakhoi ngasigi oinadi sanarabadi aina kauriba mafam jaga asida laklo khara thun hek laklo. Asumna kaukibaduda saroi ngaroi mayam singado loina lakle. Tharosangsu lakle khanglaba maktada tharosangna sumna hairai. Nakhoi aina masidai sida thamliba paksi manung asida pulap sangu aduga solon silage haying amuk thadoktu namuk sanaba haibaduni nongmagi khara sanadragadi sanaphamsi mina toina sanarabadi khangkiba yai. Asum tawdana tharosangsu mahaki paksi adu puthorakle. Saroi ngaroi mayam singado lakpada yumgi jingka kupliba mayam singado
Maduda makhol thoktuna sa kai hogdongsingna lakpagumna grong grong lawn hekta selakle. Tharosang su lakpaduda mahaksu tumina dumak lepi. Asumna saroi ngaroi mayam singaduna lakpaduda masunupi do sukimatik yamna kana kablakle. Masunupi kablakle khanglaba maktada tharosang ado tumina dumak lei. Mamau nupi du sumasa nupi adu thamjilli. Asumna thiamlingai matam maduda mamong nupi du sukai kaino makhol khara tarakle. Jingka mathak aduda sa kaina lakpagumna grong grong haiduna sielibado mahaksu khanglakle. Jingka mathak aduda sielibado khajik kharagi hui hogdong nati asuki matik yambagi matawgumna hekta sienbagum tawrai. Yana khadasu mi ani ahum manaraga kosen sienduna sanabagi makhol tarakle. Tharosangi mamong nupido wakhalda sumna khalli. Kaino tawriba sidi nahan makai asuna tawbrane tawdida. Aibu moi tamo saudoksira. Moi tamo se amtaw ko piyo se moi tamo. Haidana tharosangi masanupa temba da hogdoi. Tembana kaidawre nungai nutum lingai sida hogdolaklibado kaidawragi nangbo. Tembagi nupina yengo dinthakta tariba mayam singasi aiti isa siamna hinaraktre. Aduga yuma sigi akoibadasu mi mari manga wari sanaraga kocha chapagum tawi. Tembana mamit ado khangsing single. Aduga tariba mayam singada mahaksu makholado taba horakle. Tembana kainoda nahan makai tawdabak thawdok kaya maromama ngasidi yamna tawida. Imado aina sigumba thabag asi sanaganu haidana sahi kharagi mamangdagi haikrabani. Matam kuina sangna sanarudrabani. Adubu hantak marakse amuk sanaraklibara. Haidana tembana hairami. Tembagi nupina aidi khangdi imana sanaribra. Masigi ima asi kari haigadabana khangdri. Hana khara sanarambadusu laikagi mina khara makhadi singnarakle haidana aingonda wa kaya maromama ngangba saiba horai. Maduda sanaranu laikagi miyoi singna aingonda ngangba horakle haidana aina kaya maromama haikrabani. Imado tumkraba sala aibo amuktang kauraga yengsira. Mahaki nupina su kauduna yengu haidana hairaklami. Temba ima haiduna yamna kana kaurai. Tembana adumna kaubaduda tharosang adusu yamna thawas wasa isa sadana masado kari haike haidana hairakle. Temba su ima tawriba pumnamak singasi imana sanabra. Asumdana aidi kadaidagi sanagadoribano ngasai makhadagi phamungda dumak leiri nang kaidawrage. Asumna haiba matamda tembana ima kasu thudokpa tawdida sanariba mayam sing koisen seliba langliba mayam sing asi imana sanaba manba. Tembagi mama tharosangna sanade aidi ngasai makhadagi dumak tumduna lei. Phare sanadrabadi asi hairaga tembasu mahaki masaga mahaki nupigado tumthanabani haidana yamna kana themlami. Asumna tumthakraba matung tharosangdi maning thongda dumak leiri. Ngasai makhadagi masanupa tembana kaurakpa khumlibadudi mahaki thawai mi thadoktuna thanambani. Maduna pumnamak singado khumkhibani. Maning thong thangba saruk asidana tharosang adum tumina leiri. Masanupa mamong nupi amadi masunupi tumthakiba ngaiduna lei. Tumthakre khanglaba matam maduda mahakna sanaramliba lai singado paksi manung aduda pulap hapsilli. Aduga maning thong thangba saruk ado tapna hangdolaklei. Asumna tapna hangdoraklaba matungda mahaki phamung tamna muk laklei. Mahaki kangkhada mahaki paksi ado thami. Aduga mahakna longna hiptuna asumna khalli. Aina tawriba pumnamak singasi sanupana khangkhrabra. Kaisu khanglamloida. Singnabagibudi khara singnaram bayai. Adubu ainasu thawai mi thadoktuna thanambanina loina khumkhrabani kaisu thudokpa amatadi tawramoida. Fareda kaisu thudokpa amata khalamaroida aisu tumlagi. Hairaga sum tumthakre nongalaklabakan tembaga mamaga amadi mahaki nupiga saplap saminai. Tembana sumna hairai. Ima ngarang numidang asi ahingi matam aduda nasunupi siyamna kaplai. Nasunupi kape haidana mikap tholakle aikhoisu. Aduga tawriba pumnamak singasi karino haidana namong nupi naingonda hairai. Aina mikap thorakpadasu tinthak thangpa saruk asida kaino
ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯝꯕꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯐꯩꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ, ꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯦꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯦꯛꯄꯒ ꯅꯧꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯀꯠꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯟꯅ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦꯗ, ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯚꯨꯠ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠꯇꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯅ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯀꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯇꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯅꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯅꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯊꯥꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯪꯗꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ
hui amagi matawgumna laklibado mahaksi uri. Ada lagliba si huira. Si hui maksu nate. Angang lanay. Angang maksu nate. Thabalgi mangala sida yamna mayek siyang hek uba su nate da. Sibu karino. Mi mangum su tawi. Aduga sama gum su sama lida. Asi hairaga bobona do. Mamit ado suksilaga munna yingi. Adubu kanano haibadi mahaksu mayek siyang nakangbadi oidi. Bobona adumna tawduna layringay. Mahaksu khara naksin na satpa haibado oirakli. Adumna layringay matam aduda bobongi manakta khara naksilaklaba matam Tharosanggi masa saroy ngaroy mayam ama sanglabado tapna tapna hagolakli. Bobon su madu uba matamda masado karino haidana khalakli. Lakliba khulak aduga hojik tapna tapna hagolaktuna mi amagi matawgumna sap yungtuna lepaduga masado akiba pharakli. Bobona sidi kanano khara ahal oiraba misak oina su tawida. Asibu kana oirikaba. Asumna layringay matam aduda Tharosanggi mahaki masadagi sangkiba saroy ngaroy mayam singado amamam to oina tholaktuna bobongi mamang aduda paksan hekta lepi. Saroy ngaroy mayam singado bobongi manaktamna sumasum tamna tamna lai. Bobon su tawriba pumnamak singasi karino haibado mahak masasu gyamin kamate hekta adi. Bobona mi amakaktang ngasida ani thokduna aigi inaktamna laklaba. Lakliba si sumakhong leibak amate hekta adi. Aduga aigi inaktamna sumasum tawri lakliba si sibu kari oiribano. Bobon sumasada ngasay makai tawriba pumnamak singasi lai phatabana sanaba lilani kumay ne basi mahaksu gyameng amate hekta adi. Kona thangda mahaki masadusu gyan khara lakli. Sidi sanariba mayam singasidi lai phataba oireko. Aduga sida sap tingba makai lepaga layriba sinakana. Asumna suanduna layringay lai phataba mayam singado khara sangsilaktuna bobongi manaktamna lagli. Asumna laglaba kanaduda bobon sumasado khara kiba phaurakli. Mamang pangna sengidi haidraga maning pangna khara makhongado khara yangna thangba horakli. Asumna yangna thangba horaklaba kanaduda mahaki tung thangba saruk aduda inaraklibado adam inarakli. Hanubi Tharosang su mahaki manak aduda khara naksilakli. Bobon su tawriba pumnamak singasi karino haiba mahak masada gyaneng kamate hekta adi. Handamukti thabal ado khara mangal phanglakpa nonggi mapayna khara khanjeluraba thabalgi mangal ado khara makhaidi mangal phanglakli. Asumna mangal phanglakpaduda Bobon su tawriba pumnamak sing ngasay makai mi rasara khangdi haidana laktuna mahaki mamang magtada sap tingba makai leptuna layriba misagado Tharosang ni haiba khanglakli. Tharosang masamadu matum ita aduga mayadu su ha launa ka thorakli. Mamitu su akiba phangna ngangsangang na thangna ngangsangang na layribado Bobon su masadu urakli. Asumna urakpaduda mahakna machilda sumna soli. Ine Tharosang nang oire aidi ngasay makai kanano haiba amata hek khangludri. Tharosang sumasada khara makai di ngasay makai saroy ngaroy sang lupaduda masado khara makai di tindoi. Tharosang Bobon ubaduda sumna Bobon nang mapam jaga asida karigidamakta lakpano aina busa naringay matam asidadi mi kanagumba mata satnaba kitabani nang Tawayo usitana tawbagidamag nang ay nakari tawrakani haiba nang nasada kangdra. Bobona do masada karigumba matek nasungdana asumna hairai. Ayne Tharosang hayeng ay na masigi tawdok pumnamak singasi thingnarabanina khulgalay kay miyam pumnamak singta na balawrabadi. Ine Tharosang nang upaya matalayroy. Bobon adum na hajarabasu masada di karakiri. Matung thangba saruk adom dahan handana sali. Tharosang na nokto na mo hairai. Nang nataning matakpa matamda nang hayeng yawba nang ginathaway do hayeng yawba ngamkidro. Ha nang di hojik ay na mapam jaga asimagtada hatpa su ngami. Adubo nang na hayeng yawkrabadi nang na kullay ka sida nang na haydokrabadi kullay ka sida tagadaw bada sapam na magsingado nang wanda pulap haytaba na panida.
ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯖꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕు ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯔꯣꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯉꯝ ꯏꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯣꯕꯣꯟꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯊꯔꯣꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯔꯣꯁꯪꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣꯁꯪꯅ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣꯁꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯁꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯟꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯅꯪ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛ ꯐꯅ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯔ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯔꯣꯁꯪꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ
ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯅꯝꯃꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯈꯪꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯅꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯍꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ, "ꯑꯁ, ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯇꯟꯗꯤ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯕ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯁ, ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯗꯣꯏꯁꯤ ꯇꯟꯗꯤ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ, "ꯑꯁ, ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ? ꯑꯣ, ꯄꯨꯡ 6:30 ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯪꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯪꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ, ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯕꯣꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ, ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯁꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯄꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫
Numidangi kanagumba amata sujannaraktraba matam mi kanagumba amatagi khonjal taraktraba matam aduda turelgi khongban wajuda tawriba pumnamak singado tiken su yengduna masado karigumba kharadi khalakli ada leirisi kanano ngarang nahanta sikiba kaka bubo na do oiribra oiramba yaida nupagi saban oina su tawi asumna tiken namunna yengduna leiringai nupa amagi sabanda leptuna leiriba nupado masa mathanta masagi mangakado phuktok sakre makhut ani sangduna tiken su madu yengba matamda masado karino haidana masado tu sungba phaurakli mangak samadu phuktokraba mangak aduda i mayam ama phibri launa kaplakli aduga turel gi cheliba ising marak aduda i mayam adu pumtin tinba makhai ngaksangang ba makhai ising ado loine ekta tinkre tiken su madu uba matamda masado marum amada sangsinduna yengi tikena tawriba pumnamak sing asidi karino sibu aigi asengbamak aigi mitte uribra asumna tawram laba matung makok yaudraba nupado masa mathanta mami sami oina adumak ngangkare asumna mangkraba matam aduda tiken su adumak yengi kadai tana sakrabano haiduna yengi tikena yengna pare aisu yumda satnaba tawrage asumna haiduna leiringai mahaki tung thangba saruk adomda nupa ama masado pambo maduda pop launa phurakli tikengi masada tiken su karino haidana patlai thoktu nenglubada bobon gi mangak yaudraba haksang hanga saimakai uramba ising marak aduda i mayam ama phri launa kapkhiba haksang adoirami madu urakpaduda tiken masado khamprek khangi hawgotuna masado selai adubu haksang adudi adumak leptuna yengduna lehawi asumna yenghoraba kan aduda tiken mahaki masado haw thadana adumak selakli asumna selaklaba kan khunjai thangba saruk adomda yaurakli khunjai asi yum su khara kungna tai yum khudingi kanagumba amata suma panthokna drabani tiken su masado yum khara kungba jagada yaurakpaduda masa se khara makhaidi pharami asumna phare khanduna masa se laklaba kan aduda tharosangi mayum apadu yaurakli mayum apadu yauraklaba kan aduda thongal mapa sapsan hek yauraklaba kan aduda sarik makhola ma tarakli tikena kadai thangba saruk tagino sarik makhol su yamna tarakli basina haidana tikena do nag yekta leidana yengi adubu kanagumba amata di makhol singado tadi taraga masak masadi amata udi sarik makhola do yamna pikna tarakpani makhola do sap amuk lepkhre tikena kaino ngasi ai kina kongda natraga mitta uriba mayam singasi sibu tasing na uribra natraga mondrangla ai mafam jaga si thadok tuna sataba yadri haiduna tikena dusu masagi makhong adu thang dana adumak lakle asumna laklaba kana duda mahaki tung thangba saruk adomda sesu suraga nupi ama kokok haiduna lakle kokok haiduna lakpaduda tiken suma sada kanagumba amadi lakle masiga pulapuna saminarage haidana tiken su wakhal ta khalakle adubu tawriba pumnamak sing ase amuk surphut oiramgadra haiduna mahak suma sada khalakle tungda lakli basi miyoibara natraga phatraba lai oiriba sala ai bo muktang di yengsira haidana tiken adu su yengi asumna yengba kana duda tharo sangadu oirami masamana ifa pharaga masado pisak pikpa makai saisu do kokok suba makai lakli asumna laklaba kana duda tharo sangasi abok laklabra abok ti kadai tana sakadabano tharo sangado wa matangangdi asum saisu suraga do mag lakli tikengi mamang tamna masado tuba samduna do maksakre saisu suraga tikena kainu ne masigi hanubi simana su panglabro mana de kasu thudokpa pangdabanida mayada bu khara kenbagi wani sibu hanubi si aina kauri se tadrabra tiken su abok haidana yamna toina kawi asumna toina kongmalakpaduda nungsit su khara kana silakli nungsit to khara akan basilak laba matam aduda haujing ihaktangi mamangda salamba tharo sangi mahaki murti ado sap launa hekta mangkhre asumna mangkhibaduda tiken mahaki masada khangki kirakle masado hau thadana sialake haidana wakan khalaktuna khara makhai su masado khong thangduna gam chen ba horakle asumna chen ba horaklaba kana duda
ꯇꯤꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯔꯣꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯤꯀꯦꯟꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯐꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯦꯝꯕ, ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯀꯀꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯤꯀꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯅꯠꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ, ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪꯈꯛ ꯑꯥꯗ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯔꯣꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯝꯕꯗꯣ ꯈꯥꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯪ, ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯪꯅ ꯐꯩ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ナꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯠꯄ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ, ꯒꯝ ꯒꯝ ꯇꯧꯕ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯔꯣꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ
mahakna hingthat thattana amamamta oina hatpa horakli. Khulaikai si ama seba loibaga ama potloiba haibado madu chapsan hek thokli. Nongmadi tombana mayam adu pulap hauduna Tharosanggi mayum tana lakli. Ahinggi matamni. Tharosang tauriba pumnamak sing adu kanagumba amata khangdi haidana mahaksu tauriponi. Ahinggi matam oibanina mayam sing adu mahaksu yum adugi akoibaduda tombaga pulap yingminai. Yum adugi ahobaduda yingi. Pung adu subaro chapsana tarakli. Tharosangna lai phataba mayam sing adu kauduna mahaksu sanaba horakli. Aduna sanaba horaklaba kana duda Tharosanggi mahaki imung manung aduda saru polang ayamba sulairami. Nahan makai mahakna sanaramliba mayam sing asi phatraba thawai sing asi mahakna phajilduna sanabani. Tauriba pumnamak sing asi mayam sing aduna suri. Laikai sida misi mina thokliba mayam sing asi marak ama mahakna taurudrabasu handak taurakpa sidadi mayamna mana hatpani haibado khangli. Tharosangna Kanagumba miyoi khara lakpagumna sanel khara phangida. Aibu manam asi kadomdagino. Haidana manam ado susut namduna yengi. Yenglamba pumnamak sing adu sumahakna taurakpa pumnamak sing aduda miyoi sing adugi manam ado nangkrani haiduna yengdre. Tharosang manam ado susut namle. Kadom thangba saruktagino haibado mahaksu khangdre. Tharosangna masinda solai. Aina sanariba pumnamak sing asida timu laimu mayam sing asiu krabra natraga karino timu laimu mayam sa nakhoi aina sanariba pumnamak sing asi kana yengge haibado nakhoi yenglao aduga ai isamak sumapanda thoktona yenglaki. Tharosang asumna hairaba maktada mapan thangba saruk adomda thong ado hangduna kana laige haidana yenglakli. Miyoi sing adu suyena khaduda tapna tholakli. Aduga Tharosang adu sumang matol phawbada masa mathanta lepaga kana laige haidana yengi. Adumna yengduna lairingai Tharosanggi masadu mayam sangduna upthuna na phari. Asumna pharaba matam maduda laikagi nupi maira paibi mayam sing adu sulakli. Tharosangna noi aigi sasi thadau aigi sasi thadoktragadi nakhoi afaba soidana oigani natragadi nakhoi awafamda taba soidre. Tharosang adu adumna hairai. Adumna hairaba kana aduda mayam sing aduna sumna hairai. Hai awafamda taba lairi nang hana hatoaga loire. Mayam sing asina adumna hairakpada laikagi club ki member amana ngaikho mayam ine Tharosang ine na sanaramliba mayam sing asi khudak asida loisimbiu natragadi mayam sing asina phuba matamda ine di thawai yauraroi. Tharosang adusu tumina dumak lai. Mayam sing aduna maru kokthoksi haidana hairakli. Madu madi tawhandre. Tharosang su mayam na nganglakpa sairakpa mayam sing adu taba laiba ngamlaktre. Mahaksu jiba kaubanina thawai su hiningli. Mahakna hairai. Ngaikho maya aina tawjaruba phatraba papum namak sing adu ai siba matamda purani haibai khangi. Ai makha tana lai sing asi amata sanajararoigi. Ai ngasi sanariba mayam sing asina aroiba oiragi. Mayamna haibado ai tawjaragi. Lai phataba mayam sing asi ai sanaba loisilagi. Mayam sing aduna su khudakta loisilo haidana Tharosang adu hairakli. Lai sanabado sumang matola aduda loisilami. Asumna sanaba loisilaklabaduda laikagi naha sing aduna makha tana mok sanaraklabadi khullasi pungtumtumna mangba tare. Aduna khullasidagi mahak tanthokibana phagani haidana khullasidagi Tharosang adu tanthokre. Mayum makaidusu pungthu thugaikre. Pungtumtumna mangba haibado oire. Tharosang adu mahakna tawjaruba papki mahaini haidana mahaksu khanduna adu maksatkre. Makha tarakpada khulladuda mahakna tawkiba pumnamaksing aki tujungba mayam sing adu amata su tawrakhidre. Tharosang su kadom thangba sarukta sakrabano khangdre. Masagi manakta su chatre. Lamhang tumhangda mahakse adu maksatuna laikre. Khulai kai su hanagi matawgumna ingna singna dumak pan ba haibado oikre. Adubu Tharosanggi yumpham madudi mayam sangduna thugai khibana yumpham adu amata laikhidre. Pungtumtumna mangle. Wari ase matang asida losinjare. Wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tubiramo haiduna jari. Phare mayam adudi aina soi khilan khiba yaurabasu mayam na ngakpiyu. Mathangki wari da mohna thengnarasi.